Kedamtang Paipai achiklo niphai 19 arni bang kethom Sar-im Tokbi, Sampri Terang lapen Sangpi Hunmili Ingtipi atum hem pen barlo. Bonta pini arni anta ahem kacheleledet ajok ahem asor atum pen labang kethom atum aphan ketheklong abang aling sitame kapachiniji aphan birta achatai along pen kachiningri. Dokmoka Police Station keparlo Etpo Taro arong amekar Sar-im Tokbi sai kachoklemdunji aphan achor Rupali Rongpipi aphan chethansi hem pen barlo. Bonta irui rui ni aphi anke phone pen ta kachingki thulongledet ajok Dokmoka Police Station along pachinidamlo. Lasi nahokle do sitame ahem kachevangthuji aphan achor Rupali Rongpipi pen chiningri. Lapen ketheklong abang aling sitame 6026628127 a number along kapachiniji aphan ta chiningri ponthu. Men ke Rupali Rongpipi, neli hem ahin men ke Sar-im Tokbi. Neli men Rupali Rongpipi, ke neli hem asor ba, men abang ke Sar-im Tokbi. Ke kedamtang August 19 pen lo kave. Kave mane kam kangdada ni pusi neliphan nangthan tekanglo. Laso ajo pen ta ajo chingkilong chethanlong, ke adap damlo, phone chingkilonglo. Phone ni le dolang phone chingkilonglo pen hala chingkilonglo jari. Ke laso number pen ne call ta neli der nangta switch off lo. Konat lo kachongdam dingdam ni puke? Purnima, si chongdam dam ni pusi neliphan nangthan tekang. Oh, hasot ke he? Oh. Hadak le alo aphi ta nangliphan nangthan call ma? Call nangthan. Call di. Amen koson ha? Sar-im Tokbi. Sar-im Tokbi. Rong e konat iklo? Rongka. Pi arong ne? Arong. Oh. Lo yon kan mane chiklo jon ni situ ikala. Achiklo ke-ong ikala chiklo jon ni. Pen. Chini kangkung mane non abang e camera ini pas ini kilo. Atum ta ako kan chingkung char ilo. Imethang ta. Hem akoros chelong thek telo, nelitum hem prek si do. Lasi neli ta chongdam thek telo, neli hem asor aphan abang, neli non abang. Lahok le do. Hem pen kebar ahut abang ke nanglitum chingvai atong kedam ik ma, mate chingvai ave si kedam? Chingvai, nangthan tekang lahai nelitum kenangsot angbong ta, mane kam chongdam dam ni bukan kono so nangthan tekang. Ta chupho chingchek ta ave hem pen kedam ni kam chongdam dam ni nangthan tekang, ik lan le, nangthan tekang. Salang nahok le do tame non abang ke hem kevang aphan si chini. So complaint nang thana pilo ma, police nang pachini ma? Oh, missing case nang da. Kola thana pilo? Hem report phone pen si, like call call. Oh, non aphi ke laso phone le ma le le? Le. Le le da lo? Na anta chingki long le. Lapen aphi akaprek phone pen nang call ma? Call ke. Okay di. Kita mau ba, anu si kita ma mati aja. Hem pen kedam en. Bagat si barik di. Halapu Bokolia Police Station keparlo Borsing Tisso arong amekar Amit Tisso ahem asor ta manja ahithi dunji pu hem pen kebar pen pini arni anta ahem kacheleledet ajok Police Station along theklongledet pu pachinidamlo. Lasi theklong abang aling sitame 7896149455 a number along kapachiniji aphan Amit Tisso lapen asomar banghini atum pen kachiningri pado. Pen kave ke ju, 19 arni, Sukrobar arni si pensi avedetlo hem pen. Kopi achiklo iklo? Hem pen mane, August. August achiklo. Laso pilo nangthan tekang nanglitum aphan? Neliphan nangthan tekang ke bojar dunji, manja bojar dunji. Oh. Nangthan tekang. Amatsi non puta nangcheleledetlo. Lasi, neli nangchiningri ke nangtum channel along pen nangchiningri dun kangtung ke lapu mane, Karbi Anglong angkang ma pa ke pusitame la. Ketheklong abang aling sitame nangpachini aphansi neli nangchiningri dunlo. Mane, osomar ta, kachingtung chari pen isu pen lo lo. Amatsi neli tame an ke chirilo. Non puta chelongledetlo, non puta hem cheleledetlo. Chu aphrang ta media ta pilo sitame, thang khobor ta ave sita si dak, ko non, ko media ko kachipi chu ya lo. Osomar bang ko-an iklo nangtum? Osomar banghini. Ningkan ko-an lo chobo seta? Ningkan sirkep lo. Ningkan sirkep lo di. Tangte Lo jong ra pini an ke niti bak dolo. Ta labangso aphuthak nanglitum la law and order atum aphan pachini ma, police atum aphan? Police atum aphan pachinilo, neli missing complaint pidamlo. Komantu lo pidam eh? Missing complaint ke pidam arni abang ke neli chetene dal. Ning ang dal. Aphrang ta wrong number laso kachingki do ma? Aphrang ke, donde mane ta chethek nonong le penang lason abang. Kami non abang ke son chiplang de than abang me. Mane ho dak Bangalore le elo ko aphubor ke arjulonglo sitame Bangalore along ta paribomlo. Tame puta khobor ave. Bangalore along an kele ke anuvet ma mate ma manu kaprek pen? Mane dak bangpi kubon, no, dak Bangalore abuni lai than ke. La pinso bani arso bani pusi kele. Masi Bangalore along la Karbi Society atum mana tuning dilo. Parilo latum tame puta longle bon khobor ave de no. Halapu Chokihola Police Station keparlo Dokhora Bey arong amekar Sampri Terang ta Diphu damji pu hem pen kebar pen hem kachele thuthedet ajok ahem asor lapen asomar banghini atum manghu pronglo. Lasi nahok le do sita hem kachevang thuji aphan Sampri Terang achor Beauty Phangchopi pen choningri. Dona po nasi kedo ma hem vang-o, nahok le do ta hem vang-o, osomar pen itum kedo manghu pronglo. Prapjin pen hem vang-o. Opa nasi do ma hem vang-o, nang chingtung-onglo.